En este video hemos reunido 100 nombres turcos hermosos para niña. Los nombres turcos destacan por sus significados poéticos, con numerosas referencias a la luna, la naturaleza y valores profundos. 100 nombres turcos para niña. Adalet significa justicia. Alev significa llama de fuego. Arzu significa deseo. Asuman significa cielo. Asia significa la vida. Aydan significa de la luna. Aygul significa luna rosa. Aygun significa sol-luna. Ayla significa halo de la luna. Aylin significa claro de luna. Ainur significa luz de luna. Aysel significa arroyo de la luna. Aysun significa tan hermosa como la luna. Bahar significa primavera. Belma significa bella. Belinay significa reflejo de la luz de la luna en un lago. Beste significa melodía. Canán significa querida amada. Chansu significa agua de vida. Defne significa laurel. Denis significa mar. Deria significa océano. Dilara significa amante. Dilay significa luna hermosa. Eche significa reina. Ekrin significa recompensa. Elif significa delgada. Elma significa manzana. Elmas significa diamante. Emel significa deseo. Emine significa confianza. Enise significa amable. Eren significa santa. Esen significa viento. Esmeray significa luna oscura. Esra significa viaje de noche. Ferija significa mujer feliz. Gisem significa misterio. Gulbahar significa rosa de primavera. Gulden significa niña que proviene de la rosa. Gulistan significa jardín de color rosa. Gunay significa sol-luna. Hadan significa alegre. Hande significa sonrisa. Harika significa milagro. Hasret significa deseo, amor. Jabá significa vida. Ilknur significa primera luz. Inchi significa perla. Ipek significa seda. Ya hemos visto 50 nombres turcos increíbles. ¿Cuál te ha gustado más hasta ahora? Escríbelo en los comentarios. Y si quieres ver más videos como este, suscríbete y activa la campanita. Ahora vamos con la segunda mitad de esta lista. Irem significa jardín del paraíso. Irmak significa río. Kader significa suerte, destino. Kadrie significa valor. Kelebek significa mariposa. Lale significa tulipán. Leila significa noche. Mehtab significa luz de la luna. Melek significa ángel. Melisa significa trabajadora como la abeja. Meltem significa viento. Meriem significa estrella del mar. Mirai significa la que brilla como la luna. Mugué significa lirio de los valles. Nehir significa río. Nergis significa flor de narciso. Nesrin significa rosa silvestre. Neilan significa deseo cumplido. Nilúfer significa flor de loto. Nimet significa bendición. Nur significa luz. Nuray significa luna brillante. Nurgul significa rosa radiante. Nurten significa piel radiante. Oslem significa
largo tiempo esperada. Reihan significa dulce aroma de flores. Sabrie significa paciente. Safie significa mujer pura. Sahnaz significa digna de un rey. Sarile significa cascada. Sebnem significa rocío. Sedef significa conchas de mar. Seher significa nacida al amanecer. Selin significa agua que fluye. Senai significa luna feliz. Sebda significa amor. Sebil significa amada. Shirin significa encantadora. Su significa agua. Sujeleila significa estrella brillante. Shule significa llama. Tanieli significa viento de la mañana. Tuba significa árbol del cielo. Tulai significa luna. Umay significa esperanza. Yasemin significa jazmín. Yeshim significa jade. Seinep significa yema preciosa. Zuleija significa de corazón puro. Asra significa pura.